Nagaland election update. So viewers, aji NLTV pra ekta dangor khobor ani ase. Ami khan laga BJP leader aro Deputy Chief Minister Y Patton, tai tai laga nomination file kuribole ase Wokha te pra. So tai Tiwi constituency ke represent kuri ase aro ekta BJP candidate bi ase. So moikhan etu laga opor te hi moikhan aro bi update lobo aro apni khan ke etu khobor bi ani di ase. So viewers, etia ami khan moikhan laga reporter khan logo bi khota kuribo. But before that, let's look into the news. State Deputy Chief Minister Y Patton tai aji nomination file kuribole ase koi kena etu khobor to janai di ase. Patton to ekta BJP candidate ase aro Tiwi Assembly Constituency pra ase. Patton pra aji tai laga nomination to file kuribo Wokha Deputy Commissioner laga office te. Okay. So viewers, as per latest information, Y Patton to tai itia Wokha DC office complex te ase, tai nomination file kuribole already office to ponchi kena ase koi kena itu khobor to ase. So tai ke kon pra accompany kuri ase aro kitia ki homoi te tai nomination to file kuribo, itu khan laga update khan janibole ami khan laga senior reporter Loreni Changlao logot itia khota kuribo aro tai itia Wokha te ase. So let's cut across to her and talk to her. So Loreni, can you hear me? Hello? Yes, Loreni. Itia, yes, of course, Deputy Chief Minister Y Patton and also a BJP candidate, tai itia Wokha te nomination file kuribole ase koi kena khobor ahi ase. So, what is the latest update from Wokha? Hoi, etia Deputy Chief Minister, tai bi intending candidate ase, 37 Tiwi laga Assembly Constituency para. To tai khan, etia moi khan bi DC office la bahar te ase, Wokha DC office la bahar te. Ena kurna Deputy CM, tai bi ahi kena yate ase, etia nomination file kura nai. To etu ena hoi kena party laga workers khan bi sob ahi kena ase, yate ami khan dikhi ase, DC office la bahar te. Tai khan bi sob ahi kena ase, rukhi ase. Ena kuria piche te moi khan dikhi ase, 37 Tiwi constituency, assembly constituency para already ekjon Haithang Bill koi kena tai to already nomination file kurise independent candidate para. Ena kuri kena etia already party ticket dia to 37 assembly constituency Tiwi para to tahan charjun ke di kena ase. One is already independent candidate, tai already file kuri kena ase, Haithang Bill. Aru enaka hoina Deputy CM Y Patton, tai BJP ticket para, and NSCN Lotha, tai to JDU party, and aru RJD para bi ekta party ticket to di kena ase to news to ase. Hoile bi nomination file kura to etia tak to Haithang Bill ekla para nomination file kurina ase. Aru etia ahi kena ase DC office te moikhan. To Y Patton bi tai etia Deputy CM Y Patton bi tai bi nomination file kuribole ase. Enaka hoi kena aji moikhan bi rukhi sabo yate kun kun ahi kena nomination file kuribole ase from 37 Tiwi Assembly Constituency para kun kun file kuribole ase, etu to ami khan update kuri thakibo. Okay, acha. To Loreni, any other leaders khan Y Patton nishina ekta remarkable leaders khan alag khan bi aji nomination file kuri ase na kinaka ase? Hoi, aji Deputy CM Y Patton nomination file kuribole, taike accompany kuribole center para Union Minister for Tribal Affairs ahi kena ase, ena kurina Mondal. Aru etu opor te, etu tai logote, takhan laga spokesperson BJP laga Nalin Kohli bi ahi kena ase koina khobor paise. To moikhan sabo, aru etu piche te takhan laga party workers aru kunba kunba ahise na nai, etu ami khan khobor kuribo. Takhan sob etia bhitor te DC laga chamber te ase, tahan kotha kuri ase. To tai nomination file kuribo karne ami khan bi rukhi ase yate etu dikhabole. Okay, so Lorini, any dangor leaders khan pra Y Patton ke accompany kura logote, matlab, not from union phale pra nohoi, hoilebi ini BJP phale pra, Nagaland phale pra, alag leaders khan pra accompany kura etu khan bi ase na nai? Etia ahi kena ase, tahan la party workers khan bi, tahan laga 37 T assembly constituency pra tahan la party workers khan bi ahi na ase. Aro bishi bhag manu toh bitor te ahi kena, bitor te buhi kena ase. Aro hoi, central pra tahan bi team olop age te punchi kena tahan taike accompany kuribole ahi kena ase. To ami khan aro tahan nomination file hua piche te bi aro moikhan janibo aro besides spokesperson Nalin Kohli aro tahan Union Minister Arjun Munda tai khan aro besides that kun kun ahishe ami khan aro khobor kuri kena apni khan ke janai dibo. So is there any update about alag parties khan pra bi candidates khan aji nomination file kura laga etu khan any additional information ase na nai? Oi, etia yate ahi kena kile mane already 37 T assembly constituency pra tahan charta candidate ke, alag alag party pra charta candidate ke ticket di kena ase. To already one ekjon independent laga to tai already file kuri dishe. Etia bitor te Deputy CM Y Patton bi ase file kuribo karne. Aru rukhi thakibo kile etia to moikhan dikhile saile to bishi manu bi gather to kura nai, hoile bi mostly kali last date hoishe nomination file laga. To most probably they will, aji to tahan bi file kuri kena, tahan bi nije nije la constituency te jai kena, tahan bi they will do the ground work. To most probably the other candidates khan bi ahi kena aji file kuribo. Okay, so since NPF aro Congress pra aji Tiwi constituency te ekta candidate bi khara kuri kena nai. So that means it's going to be simple and easy for Y Patton nimite na. So what are your views and thoughts on that? So Lorraine, huni ase na nuhune? I will like to repeat the question once again. Since Congress aro NPF pra Tiwi constituency pra ekta candidate bi field kuri kena nai. So that means it's going to be simple and easy for Patton to win from his constituency. So tate laga opor te bi, what would you say? Yes, as we know that there is a pre-poll alliance, BJP has a pre-poll alliance with NDPP, and till today there is no report of NPF giving ticket from 37 T assembly constituency. So, yeah, of course there are other parties like JDU, who has also been contesting from before, not only this forthcoming election, but in other years also they have been contesting elections. So probably if we see, you know, as per the party wise, if we see, then, yeah, BJP has been winning, Deputy CM Y Patton has been winning the election before also, and yeah, comparatively, as per the party, RJD also, like, for this time they are going to contest from the same constituency, but it looks like with the pre-poll alliance, BJP party is a little more stronger. That might be more stronger than, yes, the other party also. Acha, Lorraine, so since Patton aji tai la nomination file kuribole ase, so is there any update on this? And then tai kiman baji te tai la nomination to file kuribole ase? Nohile bi, if any case, tai nomination to already file kuri loise, so itu laga opor te, have you collected any information? Yes, tai etia ase DC office te, DC la chamber te tai kotha kuri ase. And there are some paperworks going on now, but nomination etia file kura nai, but anytime the nomination he'll be filing. So we are here, so we will be going inside and we'll also be waiting for him to go to the ADC chamber, office chamber, where he'll be filing the nomination. Okay, sure. Apni under te jabi aro ki hoi ase etu khan la opor te update dibi na. So well viewers, apni khan ke janai dibo ekbar. Patton, ami khan laga Deputy Chief Minister aro kun ekta BJP leader ase, tai Tiwi constituency pra tai laga nomination to aji file kuri ase. To tai khan itia DC office te ase, Wokha te, aro tate constituency pra tai laga nomination to file kuri ase koi kena janai di ase. So etu khan apni khan dikhi thaka to etu khan live visuals ase, itia Wokha te pra ahi ase. So viewers, Deputy Chief Minister Y Patton tai laga nomination file kuribole ase koi kena etu khobor khan to itia ahi ase. Itia yate Union Tribal Affairs laga Minister Arindam Bagchi bi ahi kena ase, aro yate Arjun Munda ahi kena ase, yes. And then BJP State General Secretary Prithvi Raj khan bi ahi kena ase tai lo accompany kuribole, aro Nalin Kohli bi ahi kena ase koi kena ami khan la reporter pra janai dishe. So tinta leaders pra accompany kuri ase, aro Patton tai laga Tiwi constituency pra tai aji nomination to file kuri ase. So BJP khan pra already tan la campaign to shuru kuri dishe, Assam Chief Minister Nagaland te aha pichete, aro Union Minister khan bi aro BJP State General Secretary logote Nalin Kohli bi ahi kena modot kuri ase koi kena etu to apni khan ke khobor janai di ase. So viewers, itia anytime Tiwi constituency te pra BJP candidate Y Patton pra tai laga nomination to file kuribo koi kena etu to khobor ahi ase. Ami khan la reporter pra bi jai kena etu khobor opor te bishi update lobole koshish kuribo. Viewers, hoile bi apni khan itia sai ase Deputy Chief Minister tai laga nomination file kura laga opor te. So tai itia nomination to file kuri ase koi kena ami khan yate dikhi pai ase. Wokha Deputy Commissioner Office te ase etu to, etu khobor khan to, aro etu visuals khan to apni khan dikhi thaka to Wokha pra ahi ase koi kena apni khan ke janai ase. So viewers, apni khan itia dikhi pai thaka to Wokha DC office te pra ase. Ami khan laga State Deputy Chief Minister Y Patton, tai Tiwi constituency pra ase. So tai itia Deputy Commissioner office laga under te tai nomination to file kuri ase koi kena etu to janai di ase. Aro apni khan itia dikhi pai thaka visuals khan to etu Wokha Deputy Commissioner office laga bahar ase. So under te tai Patton tai laga nomination to file kuri ase aro yate tai bahar ulabole laga rukhi ase koi kena etu to janai di ase. So viewers, Y Patton to NDPP BJP coalition government te tai Deputy Chief Minister ase, aro etu logote tai alag alag portfolios bi dhuri kena ase. Tai toh Home Minister bi ase, aro etu logote tai incumbent MLA ase Tiwi Assembly Constituency pra. To tai 2018 pra Deputy Chief Minister laga post toh dhuri kena ahi ase, aro Nagaland laga NDPP aro BJP coalition government te tai serve kuri ase koi kena etu toh janai di ase. To tai Bharatiya Janata Party pra ekta member ase, aro tai Home Minister laga post bi dhuri kena ahi ase. Etu logote tai pula time te bi Roads and Bridges laga cabinet post portfolio to dhuri kena thakishe koi kena etu bi ekta additional information janai ase. Viewers, apni khan itya dikhi thaka toh Wokha DC office complex bahar te ase, aro itya Deputy Chief Minister Y Patton aro BJP candidate tai office under te ase, aro tai laga nomination toh file kuri ase, ena koi kena janai di ase. So viewers, apni khan itu Wokha te pra live visuals dikhi pai ase. Deputy Chief Minister Y Patton toh ekta BJP candidate ase, Tiwi Assembly Constituency pra. Aro tai Home Minister laga post bi dhuri kena thakishe. Itu logote Road and Bridges laga portfolio bi dhuri kena ahi thakishe. Tai Nagaland laga itya Deputy Chief Minister ase koi kena itu bi janai di ase. So viewers, Deputy Chief Minister Patton